Bene. Mbok. Sugra nggih. Nama kenyem nak gigis. Dok itu jeg masalah aja liwesan tuh. Santai-santai jelema né. Boh. Oke, thank you. So, dua, telu, pang telu. Ngiring Betara. Dija kira-kira ada karya bin bapak né. Kéto nyén suéca Ida Betara di Buduk, nyén ngorang sing sakti gumi Buduké. Celekontong Mas, pang bulan né pang telu ngiring. Sing ngiring pakayunan, ngiring Betara sekan. Setungkara tongos panyejek niki. Iraga tanem ditu ja. Hebat niki bertepatan dengan KTT Asian Games lengkap nih. Karya di Buduk niki luar biasa. Presiden hadir di Labuan Bajo. Makanya sing nyidang tangkil ke Buduk karena memang membuka KTT ASEAN. Nah, ini mah ane raga kendel nih. Wih, Pak, kanggiang, Pak. Rame pisan. Rame, yén di pura suwung nyepi. Aget nih. Nyak anyak onyo bareng-bareng pakedék pakenyum, sareng-sareng nunas ica, sareng-sareng ngrastiti bakti, dumadak-dumadik yadnya iragané antar labda karya sidaning don. Né ané anggon kendel. Kéngkén ya sakti leluhuré pidan ngaé pura luar biasa nih. Wih, inget tiang pidan 12 tahun lalu ngayah Nyalonarang niki lod nih. Mara dadi pragina, maan ngayah di Buduk. Wih, tenget ugan to misi ngundang liak. Tapi liak berhalangan hadir ugan to. Iraga berpikir jani né jeg jujur nih. Ada yang matakon san pasengap, jani ngundang sing mondres. Wih, gue ngundang tuh di TV, apa aja gaé jemak, ka jemak, ka kéto. Pang majalan kén, bondres ada ngupah tukang undang, tukang undang majalan. Balian koné nak ngupah, balian majalan. Bangké nak ngupah, bangké majalan. Iraga nak jeg per-peran hidupé, apa aja tagih ya, ada. Mun sakeluarga né, sing iraga dadi bangké, kurnané dadi bangké. Ané sayan kurnané dadi rangda kalau ring jumah. Ngoyong itu cang nebekin dah kéto ah. Nah, hidupé amun tuan doen tuh. Makala mangkin titiang aturang ayah ring ajeng Ida Betara di tatkala wénten karya, ais, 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 tuh, tuh, tuh. Nah, nah, bang, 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 bang. Nu aki né tuh. Cara mobil listrik tuh, ai. Benang udangnya nak, udangnya benang tuh. Yang lurus, yang lurus. Ah, kéto mara ganteng. Ai, ya, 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 ya. Ah. Bes pongah, bes pongah. Bes pongah. Lah kati ngorin bes pongah. Aduh, jeg jani jeg pokokné di TikToké gaul jani, cén margi, cén margi, Bos. Cén margi, Bos. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Tiang cén andan, Bu. Bes pongah. Nyebeng ya, ora kétoan. Apa capat tadi jak kuluké gitu ya. Wah, parah nih, parah. Aduh, tuh adané nak alit-alité kenal adané. Onyo ajak gembira. Makané raga ada ngorang timpalé, ada né ngorang konslet, ada ngorang buduh. Nika nak masalah jumlah kan. Tiang biasa orang sengap lemo buduh. Sajan iraga buduh. Di kedidian. Nak di Bangli orang buduh, sajan dah di Bangli buduh, karena iraga ajak liu. Nah, nah, bang, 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 nah, nah, nah. Bang, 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 bang. Bes pongah. Aduh, nah di calon pergina teman nih. Saya ini ngigalnya. Nah, hobi kerauhan. Artiné bibit-bibité liu di buduk, to makané ngorang gumi peradaban titiang uling di Tanggo Titi masih teka uling buduk. Peradaban seluruh Bali raga dini pernah menjadi pusat pemerintahan, pusat kekuasaan, dan pusat penyebaran bagaimana kehidupan beragama dan berbudaya juga mulai dari buduk. Makanya raga berbangga. Di seluruh Bali raga bersyukur. Nah, bang, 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 bang. Bin sidem ke tengah. Bin sidem ke tengah. Injep kipas kalau bonang. Kiper top nih. Nyén bani ngiper nyidang ngasuang langsung. Ija ngoyong sing ngenah tetep. Pelih milih baju, bedawang iko selem, baju mangku saluk nah. Nah, ini. Iraga makesiab san, capat tadi di muka, plit, plit, gitu, jok tepuk. Kepiah, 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 uling kelod. Kena kunang-kunang giginé ngenah. Yah, nang de sidem dek. Makasih, Pak De. Sehat, tetap jaga kehitaman kita. Bes pongah, bes pongah. Aduh, asal bamulai mai kenyel bayuné, kendel, kendel, seken kendel, makanya raga nunas ica jak sareng-sareng. Niki wénten parhyangan Ida Betara gunane ragané hidup di, hidup dini ngudiang di Bali ngudiang hanya mabakti dan hanya ngrastiti sing gunane raga di Bali dadua. Nami lan ngwerdi, napi sané katami olih leluhuré dumun, ngiring ngwerdiang malarapan antuk seni, budaya, adat, agama, lan pakraman sameton sareng sami. Nah, iraga kéweh idup di Bali, dong orang kéngkén, kéweh idup di Bali, jani bulé-bulé soléh-soléh. Sing lah bekel majaguran di Bali. Pang deportasiné mulih. Ngono soléh-soléh to. Di Bali ni gumi tenget, Bro. Tenget sajan. Getiang bengorang gumi tenget. Pidan Idul Fitri ugané barengan ajak Nyepi. Tenget. Pidan Saraswati barengan ajak Nyepi. Tenget-tenget to. Ugan niki Galungan barengan ajak hari Rabu. Tenget gumi. Ngada sidem selem mulu. Tenget masih. Makanya keren. Biar nguntul. Kebiah-kebiah gini kena tuh. Tukang ngaba kipas di pura désa nih. Yang sing ada nih, itu nyén bani gini. Ada nggih? Sehat? Bersyukur kita hitam, Pak De. Tidak cepat kotor. Nih, pang mani raga ngigel, jujur ngaturang ayah tiang ajak nyama, pang ada ajak mekengan di jelakon tompel, Pel. Pel. Anda misi kepang langsé, nah monto kan ngenah masih, apa kita pun santai ke, santai ke. Durwet, durwet, jamone ke masih. Pak De, digalang oyong pangenah. Pel, dadabang, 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 apang pademang ngaturang ayah. Apalang nak malu jret, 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 jret gitu tuh. Bes pongah, bes pongah. Kesiap cang bakat. Kadén jana kerauh aja. Ya, gitu. Ye, ye, ye. Melang ya. Tuh, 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 latu-latu. Melang nih. Latu-latu ngenah tuh. Masilo, masilo sekarang. Lipat. Mula gitu, mula ganas sih. Mula harus ganas, ci pas munafik tadi, nah. Enggak ngéné napi, padahal dalam bahasa aja kena mulet, sontok, cara aja gitu, beci. Taén, ci. Sang, lapar, tegak, tegak. Mendidik orang tuh harus di depannya, jangan pernah kena gitu. Cang ajak panak, taén sing cara ci gitu, tegak, tegak, gitu sing taén. Mencing kan? Cang halus jak panak. Maksudnya? Halus jak panak, Dé. Eh, menek misal ke demo, panak aja kan cari orang. Dé, tuun, Dé. Mensing ya, tuun? Alih pakai. Engkén. Dé, ulung nyanan, tuun nggih. Mensing masih ya, tuun? Bin pakai. Engkén. Dé, kuping ni memunyi. Engkén. Bangsat. Tuh, tuh, nak tua munafik. Omong sih, bagi pemuput ci kasar masih ci. Sing kasar. Engkén. Halus randep bangsat. Kenapa? Menyah mananya? Langsung bapak. Gelut aja. Gelut. Ulian nyah, dadah. Di samping kuping cangnya munyi masih. Engkén. Bapak, inan bangsat. Ewah ya ciri-ciri ke jani. Sing ja kéto anak-anak né jani té perlu raga bani raga nengké, raga bani memberikan toladan. Maksudnya? Kadang kala raga dari dua ngoren ké bisa raga sing bisa ngelaksanin. Sekarang jani dua-dua liun kéto, "Eh, Dek, jangan pegang HP terus, HP aja nanti rusak matamu." Nanangnya méméné terus mesti HP. Oh, dulu di rumahnya gitu, Bu. Engkén. Aku nggak dikasih pegang HP sama bapak. Bapak terus pegang HP dari pagi sampai malam. Ya kan bapakmu servis HP gitu, ang aja mémén. Terus isi HP tuh. Mau gelem gini. Nén malu. Nyén gé dadi nyejek karpet. Ané kal mapendem dini. Nak penyejek beténé kal kén kal milu dini. Sing mulut niki tuh dados jin karpet mulut ini. Ini khusus untuk ini nih, untuk penerima hadiah. Juara harapan ini juara satu ditu. Oke. Tuh nih. Untuk juara. Hebat. Kan Indonesia apa mau balik bendera anu gane, oh. Lén, ada urus jiwa Pak bola, Pak bola Indonesia menang kan. Ngapain Pak bola menang? Iraga hitung hidup, eh. Yang penting kan iraga nak bangga dengan Indonesia, Indonesia menang san. Indonesia, kita sebagai orang Indonesia harus bangga. 3-1 skor Indonesia ngelawan Blahkiuh. Sidem wasitné. Sidem. Jalakon hilang. Oh, pecalang nih, puak meroro. Menapa orang? Daki. Si bos munafik ya orang benar-benar puak-puak gitu aja mesti genep. Pecalang. Angkala ci berbangga ini. Pang kuda ci ngatur ngayah ini di Buda jeneran ci ngatur ngayah. Pang kuda ci ngatur ngayah nih ke benar bawa tinggal ai. Tapi luar biasa ci tarang ci marebek mula kita sekana apal malu nih nak benyang alé gending baru. Sing gending di malam-malam ada, oh ya kan? Mari kita apresiasi walaupun dengan kebenyahan yang mereka miliki. Tapi bajunya tetap. Ye, putih, putih, bawah hitam seperti pegawai Indomaret kamu. Ye, jangan pernah menghina walaupun seperti itu bahwa mereka, ya. Bungut cia. Itu nak gitu. Kenapa? Hebat, yo, mara berpikir, ngudiang ka désa ngalih ci ké mai. Sing lek atin ci, eh. Pang kuda ci bengayah di budok benar ci mai deng ngitung, sing cipes benar nih, yo. Dang taén sing ngitung kuda bang celepang cang. Ujang tuh itung ya kudanya sing bang. Benar deh diskon nah, bawa dari lemok di Bandung. Eh, waraga hidup benar bekal sing apa? Pén liu ci ngelah baju, jadi benar apa kau ci ngomong? Paling angkat ci ngomong, wani madan kajang. Pén liu ci ngelah mobil, mobil terakhir apa paling angkat lemu jawadah. Biliu cing lampir bener paling angkat pes bolong, pelajian masih di lemau. Beli kita ci dungudiang di pes, pes bolong ya tunas pinjam. Iya. Men apa mau beli pes bolong? Pes bolong mal ya nih asli. Masa? Pes bolong oh, sing maji jadi. Lo ngaku udah naik jauh kan. Pes bolong maji sih jadi. Masa sing maji? Ibi cang ngantebang daksina cuma mesti seketan bolong pes sama dupo. Abo cang ke pom bensin sing terima nih. Ndak ada harganya ini, Pak. 5.000 ini gitu. Di pes bolong mahal nggak? Padahal seket pes bolongnya 5.000 dari ini. Tadi kita di? Nol nih sama dupo. Pis bolong, lén to, né pis bolong né asli. Ah, jadi pis bolong sing liu né asli jani. Jani liu nang né anggon né nak sing tetek-tetek jani. Apa? Séng. Nyak masih to, makanya jelema séng-séngan ada nu. Tadi gitu nih. Men séng pis bolong. Nah, jani gitu, jani mana jani bener. Cang, yén cang ngantebang jumah nak milihin masih. Milihin nggih. Cang yén jumah ngantebang nak yén pis bolong saréné gitu, makeluin bo. Tadi makeluin? Keluin bangun to, banteb-bantebang banteb. Maksudnya kan? Pis bolong to, nganteb nyang 3 jam gitu, anggon makerok seduri to. Eh, da ci macam-macam pis bolong to adalah simbol akulturasi Cina dan ané madan Bali to, Bang, ji. Bu, iya, akulturasi Cina ajak Bali to pis bolong nyang. Pis bolong to simbol windu, Yan. Oh, windu. Angkala nak sajeroné nganggén ané madan daksina konyang soroh windu ditu. Apa? Konyang soroh bunder. Apa to? Yé nyuh bunder. Serobong sadong bunder. Ada tingkih, ada kéto. Bulat, simbol bulat. Bulat. Pis kertas masih simbol bulat. Dija orang ci bulat né? Coba Banjar, Bang, pis kertas nyang 100 juta bulat kok suarané ditu. Yé. Oh. Tapi kan sing to poinné bahwa pis bolong to nang kéto akulturasi pidan nak to ngon kena madan tukar-tukar. Jaman jani nang konyang berubah ngap. Angkala jani nang pis bolong bisa séng. Da ja ngomong pis bolong séng. Jani nang ngaé penek, ngaé tumpeng konyang, jani makatos-katosan. Cang berpikir kéngkén di kar ngajeng nih. Konyang katos jani kembang rampé bejana sumba. Ibu-ibu né wénten riki hati-hati nggih, da cara kuren tiangé. Inggih. Gandén ngaba canang karuan liu né. Pas hujan bales mantel sing ngaba, nyang ngaba negak montor. Limané anéh ngisi anu canang. Ning gas, hujan bales. Oh, meli gas kurené to. Negak montor bojog. Oh, ajak bojog, eh. Kuren ca negak montor. Ngisi, ngisi. Ngisi setang. Setang né besik ngegas. Ambil ngegas. Né canang duur, jani hujan bales. Sing ngidang mapajangan. Mereren sing ngidang, hujan bales jani nak konyang kembang rampé misi anu sumba. Anyut bejani sumba ja iya cara kolor ijo jedang né. Wah, kebungkul gadang mulai nyi kéngkén né. Yén dikaja kuren ci liwat di muka omah cang sembah cang. Tadi sembah? Kadang cang Nyi Roro Kidul sembah. Makanya yang perlu dihati-hatikan sekarang kéngkén. Yén jani konyang lantas masumba. Mani nyén nawang jero mangku kenyirat nak ditu nyemak kembang rampé. Kembang rampé jani dong sing tirta kadang. Perlu raga berpikir kenapa nak bidang nganggo kembang rampé jana di tirta. Karena to unsur pandan-pandan jalan nyangluh. Yén jadi bong misi sumba nyén kar ngané nunas tirta. Jumah cangé sing nganggo kembang rampé mangku nunas tirta koné désa ngutah. Aja bisa kéto? Mangku kan ngemil mako. Oh? Begitu memantra jadi ngéné tirta ulung bo giginé. Gigin. Gigi palsu ulung kan barak tirtané. Mana kéto? Ke mangkuné. Eh, ngap, ngap. Ida Betara mapica mirah ada lima. Onya nunas keros, keros. Minjam nama kayak nyinap. Ini masih ada malah pican kéné mangku dong. Kéngkén to? Kéngkén, Kak, gigin Kak ijo ulung marah alih di tongos tirtané ngena. Ampura semeton sareng sami, mirah ada lima né gigin tiangé ulung. Désa ngutah. Makanya kita jani ini perlu penting nih jak konyang. Apakah konyang harus kan memang hanya pengalih jegég nih apa alih makna nih? Patuté makarda becik, napi beciké makarda patut. Karena yang jadi konyang, kerané madan sulap pangenah ya jegég mani ke raga kesehatan, raga berpikir, ke nunas tirta mani ao nyak tas ditu ulung. Ya aman untuk tubuh, mani pang sing betara, kat pelih ulian nunas tirta, basangé sakit. Jumah ba ada kejadian. Tadi kéto? Ugan suud Covid itu kan liu nak kita memasker. Engkén? Masker, me-sanitizer. Oh. Jani ada uli jumah cangé kéto nu. Mengkén? Dadi apa dané magaé di puskesmas to apa? Puskesmas kada ci. Bangkes kada ci puskesmas. Puskesmas. Apa kan disiplin ya. Oh. Asal pemulih kita asal masalaman jadi pané semprot-semprot gitu lah. Oh, sanitizer. Apa? Hand sanitizer. Ah, sanitizer semprot-semprot gitu. Bukannya ke pura mau nunas tirta, nunas tirta ka mangku semprot-semprot, semprot-semprot. Nunas tirta gros, gros, bah. Tadi bah. Keracunan. Kayak gitu. Sanitizer ngusuk ke awak nih. Makanya kita penting raga jadi mayadnya. Iraga di Bali suba diajarkan. Diajarkan engkén cuci tangan. Cuci tangan. Bikin ke pura aja nih mabasa. Anggon ke pembersihan tangan engkén asap dupa anggoné. Asap dupa. Wajahnya raga secara langsung. Makanya ini penting raga ini mayadnya udah apa dasarnya? Apa? Agung ikang karya yadnya tulus ikang yadnya apa dari kang mana? Tuk adané kuéh rimbit tan tinolih. Artinya? Kuéh rimbit tan tinolih. Artinya? Liu nyén raga ngayadnya banten liu mewah-mewah banten raga. Kalau yang sing tulus dasarnya sing luung, nyén orang yadnya raga melah. Angkala jani ini penting tulus. Ngelah iraga kadung ya gadang, kenuk kembang rampé bin bedik sing kéngkén. Yang penting tulus, da ngalih begeh sesai. Karena apa? Hal yang paling abadi itu adalah perubahan. Perubahan. Makanya cara jani kurenan cai jumah. Kurenan cai jumah sing jani sing nyak cara zaman pidan. Pak, EPM matiang, Pak. Pak. Sound system. Sound system matiang EPM pang sing cara di kuwo. EPM-nya dibunuh. Matiang, Pak, matiang. Sudah dibunuh di AB. Cek, cek. Bin, Pak. Bo. Tuh baru, Pak. Cek, cek. Dek, dek, cek, Pak. Cek, cek, cek. Cek. Nggih, Pak. Dek, bareng uyut, Pak. Cek, cek, cek. Sing tiang nggih, Bang, Pak menang. Cek, cek, cek. Epek niki matiang. Kucité pesunut. Cek, cek. Nyén sing ngorin pesu, nah? Sing tonden pada sing pesu cang nu ngorta né. Ngorta apa? Nyén sing ngorin pesu. Nyén ngorin cang. Sing cang nu ngortang masalah yadnya né. Nyén, nah, engkén beli yadnya. Tapi engkén mayadnya, mayadnya dasar Bang Tulus. Beli Tulus mayadnya gitu. Agung ikanang upakara yan tan tulus ikanang idep yata kirangan pueh rimet tan idoleh. Petopang ci. Samangkana. Samangkana jawab. Nama sing nawang apa? Nya sing nawang apa? Ci. Apa-apa tuh? Mana bojog? Sing nawang mana bojog? Nawang. Berarti ci nawang ya apa? Nawang macam apa? Men ci nawang. Apa? Mana bojog? Nawang. Berarti kan nawang ya apa? Oh, nawang ya, Ngap. Ci nawang. Ing. Ci besi sing nawang. Engké jeneng banyak bojog ya? Hah? Banyak bojog engké jeneng. Serius? Tulis, tulis cang ini, Pak. Baru cang nawang apa? Nah, ini sing udah pesu lah, aman ci ati deh, ya. Ngigal di Munggu pang kuda ci mau ngigal gitu. Iya. Iya kan, nih? Kuda. Ih. Béh, né benak Bali jelék né. Dasa cang lah beneh ada sing tepuk tangan pelih cang besik surya kan. Kéné sing ayo ai. Mani alih aja menah. Nya, cemai. Ya. Pas alih aja masa sing nya. Daripada jumah ngoyong. Di Munggu orang. Buduk, buduk. Buduk, teman. Béh, betawang cang né buduk lé duni belé cang ngomong. Buduk. Nak mula sing ajang banyak ki. Banjar apa deh, banjar apa? Banjar apa lo? Né dan banjar Kampial. Di sini orang apa? Apa dah lagi? Ada sing umur ini kada ci padi makejang. Apa? Ada umur gunung, umur tegal. Oh, ada umur gitu. Umur kepuh. Umur kepuh. Ada umur diwang. Umur diwang, umur diwang sing cuma diwang umur. Wah, iya. Puh, setawa. Makanya bang yang dini kéné ki yang ci pesu. Enggak. Ngebles, ngebles kan? Wah, ini caci ada dah pesu makeladan. Ada. Enggak saja. Jumah pesu makeladan. Enggak. Enggak. Metakon kurenan misalnya, di makeladan, Pak, bu pesu mah kita. Enggak, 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 ulang, ulang. Enggak, enggak, ulang, enggak. Kurenan cang metakon. Enggak, enggak. Adi makeladan, Pak, nak bu pesu mah gitu. Oh, sing mana kutak-kutik, kutak-kutik. Mana kejap? Ada. Kutak-kutik, kutak-kutik, pesu dah gitu. Apa urtang gini? Cicing, ya. Oh, cing lah cicing? Lah. Kémrong. Kémrong jit nih. Pun naseng kan? Luglik. Mencing lah cicing. Sing. Apa? Kuluk. Oh ya kuluk mana kémrong? Luglik, luglik, luglik. Adi luglik dan kuluk berlekat kémrong. Luglik. Oh, naseng luglik. Luglik sing. Oh, jitné kémrong. Luglik. Adi konyang luglik. Kuris cang buang. Kuluk apa mau kuris lima lengeh? Kurang modern, Bang. Tidak mengganggu dia. Nang mengen. Biasanya kan gitu. Kita pas yang bawa, Pak. Dong orang gitu. Enggak. Bocang liwat man gunanya. Enggak. Di cangkos dan ci. Iya. Ini di daerah apa dan celep nih nang Munggu. Di Bapak Cepako tuh. Bapak Cepako tuh bengang. Oh, Bapak Cepako udah bercanda. Jauh ketawa, jatuh orang. Bapak Cepako. Jangan ngerimi, ini ngambul. Puja kena cang orang nak cangor tuh, tuh ujang repot. Sing Bapak Cepako, apa, Pak, nih? Geng kos cang ada bengang gitu, Bapak Cepako itu cang kos. Oh. Cang kos sejak kurenan. Oh, benar, kan? Begitu kan kurenan cang pas megaé. Oh. Megaé peteng tuh. Oh. Megaé di restoran peteng nih, cang mulih peteng nih jam setengah 4 cang mulih. Sing peteng tuh semang apa ada tuh? Setengah 4 tuh semangan. Nu peteng apa sih? Oh, gelap, gelap, gelap. Tuh, bocah mulih gitu, nu peteng gumi, Bu. Oh. Eh, iya, iya. Kan, iya, terus. Ya, mana, mana? Sungkan api. Bapak, iya, swastiastu itu. Nggih, nggih. Nggih. Jaga muput makin. Betas. Mau sing nawang apa, Cing? Apa tawang, Cang? Ih, niki. Iya. Gitu saya ngomong. Gitu saya ngomong, gitu jadi nang. Cuma gitu. Oke, jadi wangi. Kira, kira. Senyumnya manis ya, senyum. Nah. Sujenan ada yang salah. Sujenan, bakal pengijang lah. Enak kali ci hidup anjing umur mone. Aja. Kaget menjinak lingsir. Durus, durus, durus. Icén, icén margi. Nggih. Icén margi, nggih. Terus, terus. Kak Man. Kak Man ci. Apa ci kok ngaji to? Kok ngaji? Karena cang hormat. Gung Ipa, Gung Ipa. Gung Ipa. Ipa wah. Dia ke wah baju pelajin menjadi lemong. Pang kuda ci ba ngigel ni je pragat kéné ké gén ci pesu. Ajan dong ngigel. Ni ba penabuh belatihan khusus ci kena gamelan baru. Pang sing wah lek ci bin penabuh belatihan uling 2 bulan. Jeng jeng ing jeng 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 ing jeng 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 ing jeng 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 jeng. Pokoknya kéné, nah, wih bagus kéné, banget aja dua. Makasih dah mulai bangsat. Hah? Jalan Panji. Ih, ora tuh beli sidam bin ngenah. Ya orang sidam kali ngenah gitu. Beli jet jelas. Tolong aman kali kamu nggih. Nih, suud ya beli dadi pecalang ya beli. Suud ini. Monto berag dadi pecalang minyak pada nak kerauh. Macam-macam. Apa tuh dadi pecalang mending ada kerauh karuan gedean mencang. Wah, goblok mental ya. Dekat di demo blang sidam mengasin. Iya nih, iya sideman sing semutan. Aduh sideman sing semutan gimana? Wih, sideman kan sing semutan ya. Macam-macam. Sidam tuh besemut bojog. Ada, sing mesti semut bojog semut. Aden sopir liwat. Weh, kena. Weh. Rengwa sing ci. Oh, cuek saja nih. Hei, gal manji lambati di monit. Panjak Ida Damuh Ida Betara. Ajan. Pang kuda mengiring sugra di tiang ratu suhuneng. Sadarkan masyarakat iki pang terus ngupah tiang. Pih, pinunas. Ini dah pinunas lagu apa dah ditunas? Sing kéto carané. Engkén. Sering-sering nak Ida tedun. Weh, sering-sering. Bahasa Indonesia. Sering-sering ngomong. Men bahasa halusnya apa? Hah? Bahasa halus apa ya? Sai-sai ya. Oh, setiap hari. Ya, halusan. Apa, Bin? Everyday. Oh. Nah, Bin. Apa ya, Ale, Bapak? Terima kasih, Pak Ganjar Pranowo. Wah, anjing. Napi kira napi? Hah? Ale beli sidam nih kan? Kayak anjing perjuru, eh. Sama perjuru udah tanah. Jero mangku ampun ngangge masker. Tiang takut jero mangku ijo tapi peduka sing tawang. Nya nak nyebeng sing tawang. Aja. Sadarkan masyarakat ini. Pang sai ngupah dia. Kayangné dajané paling ngigel. Nah, pinunas kan. Kayangné dajané pel. Iya. Sok yoga. Nang udah. Yuk, kucitné ke puspungsen. Eh, cek rendah, cicang, cang, cing. Cek kucit ke puspungsen di pas. Sama sesangi kayaknya. Men kita di pas kucit pas ke puspungsen, dia cang igal kan itu. Cepet, kan dia perlu pes sih, cang, oh. Cang milu masih. Nah, embejat lu tadi. Di ancang nggak masa kucit ke puspungsen, ulang tahun kucit cang ngigel di. Aja nih. Jelek kena bodoh. Oh, né baru Pak Ganjar né. Nah. Eh, ngigel nah, Cik. Ngigel, benang ngurus, benang ngurus Pak Ganjar, baru jadi ngirim aja. Nah, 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 nah. Man, ciba. Oh. Nah, nah, nah. Bo, ciba. Bo. Ciba. Bo. Oke, nah, nah. Ngigel. Nah. Beleh ya kenyat. Kok orang timbal benar. Ngigel. Ngigel. Nah, ciba. Bo. Nah, ciba. Bo. Nah. Ngigel, nah. Nah, cerewet, Ci. Nah. Yo, sebel. Yo, beleh timbal dikit. Ci, tolak jangan kan, Bian. Kamu nanya. Nyet, saya nanya, saya ada nanya. Nyet. Sopir ada nanya. Udah, udah nanya, nanya orang kia. Terus pongah? Nyet, Ci. Eh, pongah suari. Apa juga, apa? Nyet, apa suari? Nyet, Ci, kenapa? Pongah suari. Pongah suari. Wadah, nih. Hei, enggak lah, boy. Nah, nah, terus jangan lupa, Ci, ya, dua. Bener-bener sing enggak, coba di. Mana jelas kau jak dulu, Ci, lupa, coba. Coba, coba, sing ngerti, ya, Cang, bener ngomong-ngomong. Ci, ini enggak. Cang, udah, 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 udah. Moyong malu, Om mau takon, jadi nyén pemimpin kali ya. Oh, né iblantat deh, né. Enggal. Nah, nah, nah. Asal ngrepot bungut ci, buyut biya. Sengken, maju, maju, mari kita. Eh. Terus maju. Oke, oke. Generasi penerus buduk desa. Ya. Generasi penerus polisi nawang munggu. Jelasin, budok. Iya. Nang ngigel aja. Nah, kalau ci ngigel lo. Coba, ci, cang. Menyoba. Cang coba, nyén. Cang sing ngamale. Yo, Pak. Yo, yo, ngigel, gamal yo. Yolas. Nah, mantra nu ngadepang pejati nu, Bang, lu. Awak aja, nak nongos sari, nyén ke nyokot ling malu. Suka magamel. Wah! Yé, kal kedék kéné kan, magamel. Secara. Hah? Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Kamu! Banyak seliwat dong, beseliwat. Sing kéngkén, lanjut kan? Baru ke mana? Baru, baru. Tiap baru, oh. Oh, nih kan dia, nih. Ngedap-dapang sokir. Ngejir yang bakti ring widi. Melajah. Wah. Wah. Enak pada lumampah. Sadere, sadere, sadere. Ayu nunaning pariyat. Kapan tuna saya gemah? Lumampah marikanan seglegan lemayu. Pada sairing, Pak. Sairing, Pak, kesentrene, Pak. Lan, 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 lo. Jinjingan, jinjing kamen ini, lo. Di suban idulan gencah bareng itu, lo. Tungingan, tungingan kita, lo, pang alung ngentut, lo. Dijo ada liak lagi ngentut. Mesti jinjingan kamen mesti ngencah, lo. Men ada dadong-dadong lagi itu biasa. Kenapa dadong-dadonge sampai ngintingan kaman? Kenapa? Karena dadong-dadong sing macelana. Tapi mula dadong-dadong pidan ada sing macelana. Ngai, bo bes pongah. Nyén bes pongah, nyén. Iyo, iyo, nyén. Eh, nawang cokordo nih. Oh, ya. Cokordo nih. Eh, ijo Widi Widiana. Bayu KW tuh. Ben Widi Widiana, ben Bayu KW. Ah, kalau kéné rajin masih dawa ke bol. Man. Iraga dini ngatur ngayah, cara satua mara monto, raga jeg nyecah, raga bang ngatur ngayah. Nah. Rajin raga pang nawang. Kayangnya di 11 ben bulan pitung dina, ben mai. Iya. Ini kok. Ngigel? Meresik. Jangan main, meresik, jelema lengah. Ke pasir nang le, resik mara, Mang. Tadi ke pasir nih. Ini bakah tuh. Tasik. Tasik. Mang ini apa lagi, Bang? Meresik. Apa tuh? Membersih. Oh. Nyampat. Put. Nah, nah, sengken. Nah, ini maksudnya. Cemilu. Pak sing makrama dini. Mungkin aneh. Kemudian main ngeresik. Apakah harus makrama ngeresik? Mau ke pura makrama. Te mekamben kucit. Kucit apa mekaman cil belengnya? Kucit butuhan kan igelang kamenin malu. Kamenin malu. Oh, kenapa kamenin kucit itu lagi? Kenapa? Karena kucit mesti butuhan. Makanya kaman pas kena. Apa nih? Butuhane. Ngerti ci kucit butuhan? Kenapa kan ada butuhan ada? Makanya mekaman nih. Nah, sing kéngkén, Bang. Mulu unen itu, no. Boten pakpak gigi kéné. Mana damu? Kucit Butuan, adané Kucit Butuan, Kucit Muani. Kucit Muani. Selem. Selem. Apa? Mulus. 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 Selem mulus, misi Butuan. Biar wani sing misi Butuan, sing Kucit Butuan adané. Ané cenik to Kucit Butuan adané. Hah? Yén gedé, selem, sidem Butuan. Beli. Eh, di sema ngoyong. Dini beli ngoyong terus beli uyak. Iya. Coba beli di sema ngoyong, mulai beli ya. Dia bilang, "Apa ini?" Ini apa? Aku sidem. Aduh, terus kayak tiang. Tapi tidak masalah, dia tetap semangat meskipun disebutkan sidem, karena itu sidem itu bagian daripada kelompok daripada semut-semutan. Sidem, semut barang disebut dengan Sing ada hubungan ajak Calonarang aja semut. Kenapa sidem. Dalam Calonarang tidak ada semut? Kenapa? Karena engkén ya. Ané matakon ci, ané bingung cang. Maksudné kéngkén maksud ci to? Kenapa dalam Calonarang tidak ada semut? Mula sing ada semut. Ya, karena satua Calonarang sing tentang semut. Kenapa bisa semutan? Hah? Karena kenyel mabalih Calonarang. Makanya bisa semutan. Orang yang menderita semutan disebut dengan kesemutan. Berarti semut itu masuk dalam purit-purit tubuh, makanya jadilah kesemutan. Hubung ajak Calonarang apa? Sing dihubung Calonarang buduk. Nah. Bang, mati, sa. Oh, nah. Memberikan petuah kepada alit-alit untuk menjadi lebih disiplin, bahwa mereka adalah generasi buduk yang luar biasa. Tepuk tangan untuk para bantat ini. Cuma cadon nih gede. Bes pongah. Ya, kétoang generasi. Pidan ci ja mabalih para lawak-lawak legend. Jani ci jani mengigel kéné, yo mabalih, da nak lagu komplain. Sajan. Mereka juga menonton, mereka merekam, suatu saat mereka yang kang ngotang becan setelah ci jak dua mati. Wah, berarti udah. Mun cang jak dua mati, men ci engkén? Cang hidup. Cang udah kono kakak. Benar nih, ci ada nih mati. Maksud ci? Karena di antara keluarga cang apa ada mewakili mati, keluarga ci né konen ada. Itu bener. Iya, di nih. Oh, bener deh, ini gitu, bapan cang mati, bapan sokir bo mati, bapan ci kan konden. Raga kan menyambung, Ngap. Kan dadi ci ngwakilin jak dua. Kan sing perlu jak keluarga cang. Sing nyenen. Nah, gini, gini, nah, wakil. Kayak ini, kayak nyemak PC, PC wakil jak dua. Udah di, nah, nah, cocok. Nah, dong, buat kok kayak tuh, cang wakilan. Engkén, cocok nih. Sing kesuargan, cang ngwakili malu, tapi ada transport itu. Ada uang transport untuk kesuargan. Oh, engkén, engkén wakilan. Apa tuh? Uang transport untuk kesuargan. Oh, yang kesuargan, ci nyemak. Man? Bakalan di gumi, cang. Oh, gitu. Ah. Berarti saya ada wakilan. Tapi nak kayang totonan nyu di suargan tuh. Ah. Dolar beditu. Onyok. Adi yo atraksi. Rago ngigel yo atraksi. Odot kering tuh. Nah, kan kemudian nak perlu ngalih swarga. Apa perlu ngalih swarga? Yang nak ngalih swarga, swarga tuh ada madan kena luwung tawang. Ada swargan di sekala. Ada swarga di sekala. Ada swarga di sekala. Benar. Yén di kali dituané raga melaksana luwung, jani ditu di kali dituané man tongos ané luwung koné. Idup da bas ruwet, idup ngap. Ngalih swarga kema, ngalih swarga kema, wak sing lepo apa? Di gumi iki itungan. Yén senu ci ngidang kedék to swarga, senu ci ngeling to adané neraka. Oh, yang ngeling neraka. Au. Oh, yang nak ngeling neraka berarti. Au, sebet yang adané ngeling. Oh, sebet yang adané ngeling. Oh, yang ada nak bahagia kan ngeling, sebet to. Yé. Swarga neraka. Yé, kéngkén nak kedék aja ngeling. Kéngkén maksud ci apa? Ya kedék, kéngkén. Ada nak bes kendel, coba jadi man, tiba-tiba man hadiah. Hadiah. Man hadiah misalnya, man mobil. Kan kendel yo. Kendel lah. Adi pesu ya matané ben kendel. Ah. Ada tangis kebahagiaan. Tangis kebahagiaan. Ngelah ya cucu ben kendel pekakné, adi pesu ya matané. Oh. Oh, mana tangis kebahagiaan. Tangis kebahagiaan. Mana gitu? Ijo ada tangis kesedihan tuh. Nah. Makanya itu nang orang nang bahagia nang itu bes ngomong ci bes jojo. Jadi modal. Omongan swarga, yén raga dalam sastra, iya. Ya. Raga kéné belog-belog kéné kangguang pepojol nggih. Pojol. Apa nu ngidang kedék berarti swarga. Jani raga ngidang kedék. Madan neraka. Jani maan swarga. Mengkén. Jani raga ngoto jani maan swarga. Au. Mun swarga wali mangkéto. Au. Nggih, nggih. Bayu KW. Bayu asli to. Ngalih swarga, di hidup ngidang ngalih swarga. Hah? Ah, mapan, yén nu ngidang aku menikmati kebahagiaan hidup, to madan to swarga. To swarga. Swarga di sekala. Ah. Né cara jani ndak sesuunan ciné. Engkén. Nak bekena kang ngalih swarga. Nah. Swarga di sekala kéngkén. Kéngkén. Pang ngidang ngisi gumi to swarga di sekala. Oh, gitu. Nis, nih. Nis né kéngkén. Kéngkén. Mani riwekas mani mati pang maan masih tongos ané luung. Moksah né kali. Moksah. Né bakal jani liu nak ngalih ka pepelajahan di ditu, ngalih kebisan di ditu, gumanti nyidang maan swarga di sekala kelawan niskala. Saja. Angkala jani lan. Nah, nah, nah. Tangkil jani pang sing ulian cai, ulian cang. Kaset raga tangkil. Lah, lah, lah. Nah. Pejalan. Pejalan. Enak batu lumampa. Cairing, cairing, cairing. Pejalan. Enggak, jangan pejalan di tanah rerenan. Duh, suba sakit yang teka dini mah. Nah, tegak, tegak, tegak. Dija adané iraga né? Iraga ada dini di jagat Windu Kumarda. Oh, Bendu. Jagat Bendu adané. Nah, dini raga ada. Inggih. Ratu sasuhunan titiang Sunda Upasunda. Durus, durus maungu. Niki titiang parekan maka tiga sampun nyantos minakadi kawéntenan Palungguh Ratu. Durus, durus. Yah. Jero mangku jeg pas diangsel medal. Buh, lén, lén cihnan jagat. Risampun Ida sareng kalih tedun. Ayo. Ring pertiwi. Mabaos, mabaos. Iya tuh, nonton kuburan nih. Kodian ya terus makan Sutan Sirohanan. Waduh. Nah, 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 nah. Adi. Adi, adi, Sang Upasunda, rengakena apa titah beli buka jani. Iya, pan sampun ya tepanumaya, wipraya kanang muni kanang tapa yoga. Nah, mapan jani suba panumayane adi kalawan beli ngelarang ane madan tapa yoga semadai. Semadai. Maka yutinian lamakan sida anguasa kanang Tribuana. Kumantine sing jada len, mula lakar nekekang jagat tigane sing ada nane dadi len ane kuasa ditu, luah I Dewa kelawan beli. Waduh. Inggih, yen sampun kadi asapunika, titah-titah beli ring titiang ngiring sayaga-sayaga ngrereh genah niki mangkin. Lamakane sida nangun yoga muang semadi, ping kalih ngemolihang napi sane pinaka kadiang. Nggih, yen sampun sakadi menika durus, durus. Rereh genah ring dija patut mayoga semadi. Yen sang mangkana mangke prayuja kanang ngangge genah ring uluning watu agung. Oh, nyangkepaken. Sawang suda, suda. Lamakane sida siti kanang tapa semadi. Lamakane suara nugraha Hyang Hyang Pasupati. Yayi. Wala yaya dakena. Sayaga, sayaga, sayaga bukita. Ayu obah ring tapa. Lamakane asung kerta wanugraha Ida Hyang Sang Pasupati. Sida maweruh lawan sira tapan sida maweruh. Wariang rekepaken ikanang sabda ayuda. Caritana mangkana. Ari pamijilaning wateking sira Widyadari. Kejang manis mangebo madu. Awit sarat maya kala nirar parang. Awas, awas, sira kang. Prayang obat apa sih? Adéh. Kanti rasa luih kejegégan titiang. Dong matangi, matangi, matangi. Oh. Oh, matangi, matangi, matangi. Alon-alon beli di jejak kancut yang nyungkling. Riwus mangen-angen sira Sang Sunda. Apa? Kenyong kandang pertiwi, inubuhan kandang tapan sira Sunda kelawan ing Upasunda. Oh. Iya, iya. Yai Upasunda Pukija. Eh, Yai, adi Upasunda? Dadi wani langkana lawan sira Kakan Masunda. Menawa tan maweruh. Papan di jangkep panglareken kanang swaraganing tapa yoga muang semati. Kakan menang. Polih wara nugraha sekala kelawan ing niskala. Mapan beli né suba jangkep di sajeroning né menang tapa semati, beli né patut maan panugrahan, beli né patut maan hadiah di mana? Apa mamitang mangkana kita dua kang ngrebut kanang panugrahan? Nah, kéngkén kena déwa dadi bareng déwa merebut. Menawa langgana cangkah cumangkah begitu menang. Mula cangkah cumangkah, mara né ngomong, jani mara né. Nah, dia nak lian-lian, ada lian-lian. Ngomong sah. Oi. Ini mara ngomong. Iya, iya, puas Upasunda pringanika. Eh! Oh, wakuah kocap pringanika. Upasunda lian munyi. Ya, yan kita priwa kena temu kawicayan teh. Yan mula cai mula sakti, main lan, lan. Aduh, kesaktiané. Ayo, tu kita. Apa kocap temukan? Dah lian munyi, jadi mau. Iya, mangkana. Sunda mipayan makini kelawan sida Upasunda. Wipraya, anu ngalaken anak anu payuda. Sabdaning Pramana. Wah. Nah, kalah, kalah, besik dong. Iya, iya, dah, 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 dah. Wes kerasan itu kenapa? Apa ngrasang, ha? Menawi muani kita lawan sira Upasunda kaya mangké. Bani lawan madan Upasunda. Sunda. Kita ngomong Sunda. Ayo kita. Hekar rumuhun. Aduh, waduh, nugraha lawan sira Hyang Widi. Yén cai nawang né, cai ané madan padukaan Hyang Widi. Wipraya kenak lamah kakena. Wah, kena panugrahan adi apa kita wani lawan. Apa mirip ada di panugrahan apa bisa jatuh ending jani? Sunda. Hei, ya, ya, mangkana. Amung iya tu jiwa permana. Teka ngisi atman cina. Iya, ayo tonton kausayan suba Sunda. Ni pebalih jani, ni kesaktian. Wah. Wah, bener mau sesa kita Upasunda. Ya. Mula saja, mula sakti. Kéwala Sunda tan manguna ratapak angrep lawan sira Upasunda. Kéwala né Sunda sing jejerih, sing Mapan sama-sama polih wanugraha lawan sira Hyang. Mapan patuh, Man, masih panugrahan. Sama-sama metu saking metuning jagat kabeh. Nah, betul. Kéwala sama kada kaya mangké. Yan kita menadi geni, ing ulun bipraya menadi toya. Yén kita dadi api né, kal dadi yéh. Kéwala yén kita menadi toya. Yén kita dadi yéh. Guna bipraya ngrakas kenang dadi api. Duh. Woi. Woi. Oh, Sunda. Upasunda. Kenak pamijilan, pamijilan apa kawisayanmu? Dédéng saja, dédéng. Sunda bipraya angarepaken tan mundur sinepung pinurayukti kelawan. Ning kal sing mundur bedik, sing mundur. Mandadi apa? Ring endi? Ring ungkur, ring arep. Dadi apa uling dija, uling muka, uling duri, ha? Maring sapta patala, sapta loka katekaning sapta buana. Tan mundur sira Sunda kayang. Jak dija ja tekan né. Manunggalaken ikanang sapta payuwita puak pajra pangastutinira. Makejang Ratu, ini makejang Ratu. Ya! Ya, dadi sidem. Sing. Lihat. Tuh, yén kéné gumi kéngkén ya penadiné, Bel. Né, bos sing naon. Ané gedé-gedé lantas masiat beduur raga betén dadi rakyat. Apa men orang? Saja. Tuh, menang, menang, menang. Oyong, oyong. Sesuunan melancar, jani sing dadi macanda. Nyén japlat-japat kerauhan. Iraga bisa ngrastiti dogén. Saja. Iraga bisa nunas ica kéwala yén suba beduur lantas masogsag ngrebutin ané madan tanah. Tuh, apa ngranang tanah? Apa tanah? Pertiwi. Tuh, tuh. Pertiwi itu apa? Apa tuh? Luh dasar. Tuh. Sangkal ada ibu pertiwi, yén mula ulihan ibu, iraga sing beneh ben ngrastiti jani, suba nepukin kasangkalan. Sangkal aja jani lan, lan. Éling icén margi, icén margi, karyaning margi. Ida sesuunan jagi napak pertiwi. Inggih, inggih. Nunas. Ratu Betara sesuunan titiang. Ané patut. Mangdané sida tambah Ratu nglungsur kamertan. Lamakané sida sukerta raharja jagat winé riki ledang Ratu napak siti. Ledang, ledang, Ratu micayang wara nugraha. Bener, bener. Terus, terus. Napak pertiwi.